Mon amie Amanda n'est ni blanche ni noire. Elle a le regard vert comme le rayon vert qui dans le soir fulgure et saisit l'estuaire. C'est l'heure de quitter les usines déchues en remontant le fleuve et ses déchets flottants, et d'aller rencontrer les cadavres nocturnes dans les quartiers secrets où la loi c'est le crime et les témoins sont les noyés de la Tamise. Alors elle dira, si jamais tu m'épouses, je me nommerai White et ne serai plus noire, d'avoir marché vers toi dans les matins sanglants. J'aimerais tellement rompre avec la ville, emmener Amanda vers la plus haute mer. Hélas, Amanda n'existe pas ailleurs que dans les ruelles fétides, et ses yeux verts étaient fermés sur l'image d'une enfant engloutie quand la police l'a découverte, morte et défigurée. Amanda, fantôme de pluie dans le halo des réverbères, s'éloigne, se retourne, et puis se met à courir. Elle se perd dans les banlieues funèbres où s'égarent aussi des hommes qui convoitent l'ombre des proies, les yeux craintifs sont leurs miroirs. Ils gémissent comme les vieux pontons, ils longent les docks, ils s'incrustent dans les parois de briques et attendent l'ultime secours des victimes. Dans Hyde Park, un soir d'automne, le vent triste balaie les feuilles mortes. On voit vaciller des ombres et c'est le brouillard que le vent déplace, comme des fantômes de pendus oubliés, d'une branche à l'autre, en silence. Il y a là tout le peuple et l'angoisse, millénaire des enfants perdus de Londres, et la banale inquiétude de l'exil d'un noir nommé White à Hyde Park. Ces fantômes-là, je les connais. Parfois, une fille s'arrête, étend les mains vers la braise qui se met à rougeoyer. L'îlotier qui bat la semelle observe de loin les choses et la fille lui tourne le dos en haussant les épaules. Alors je vais dans les bouges où la vie est clandestine. La main passe et c'est à moi de jeter les dés d'ivoire. Les dés sont comme les dents qui brillent dans la pénombre et la lueur des couteaux et l'éclair blanc de la haine. Combien semble doux le doux sort du berger quand passent les émigrants, mais de quel berger s'agit-il et de quel traînard parles-tu? Je parle d'un poète nommé William Blake et d'une fille des rues qui me le fit lire, un soir mélancolique où les clochards grognaient dans le terrain vague voisin et que la vie semblait s'éteindre avec les feux du couchant. Ce soir, je vais me cacher pour lire un roman noir et peut-être aussi le vivre. On ne sait ce qui peut surgir des nuits de Londres, du brouillard et des silences discordants. On ne sait de quels crimes les images sont inspirées, ni quels meurtres accomplis sont encore à découvrir. La prison, c'est une assemblée de poètes, un repère de visionnaires et d'illusionnistes, parfaitement adaptés aux circonstances littéraires qui fondent leur fraternité, très offensive, et leur combat de chaque instant en vue d'instaurer la cité idéale du crime. Entre les murs d'une cantine exiguë et ceux de la promenade pleine de crachats du ciel. Chacun se retire à la nuit, dans un grand carillonnage de clous et de verrous, et chacun se consacre alors à élaborer en secret sa part de l'œuvre collective. Bien qu'il arrive que l'un ou l'autre commence à chanter sans préavis la lente mélopée qui peu à peu éveille un accompagnement de coups frappés en cadence et d'étage en étage une épiphanie célébrée en caractère de morse et de tuyaux d'orgue. Rassemble les âmes errantes des vivants et des ancêtres. Nous qui sommes les êtres honnis par excellence, nous qui trempons nos mains dans le sang de tous les innocents de la terre. Ah les victimes, mon bon dos, les victimes sont blanches comme lys, et nous sommes noirs, d'une irréductible noirceur, et pourtant nous voici réunis en vue de notre retour à l'ordre et à la paix sociale. Nous voici justement adonnés à la proximité, à la compagnie carcérale rédemptrice, et nous hurlons d'un rire horrible à l'annonce de l'élargissement prochain d'un des nôtres. Car ici, nous sommes idéalement libres, et dehors nous attendent de pied ferme les emprisonneurs. Nous les fauves en cage, la liberté nous fascine, et libres nous boirons les eaux de nos libérateurs. Car la liberté grande est notre seul salut, le crime et la colère nos universités, la honte et le refus nos habits de lumière. Et nous irons bravant les interdits funèbres, assister jubilant à notre propre enterrement. Où nous entonnerons que Dieu sauve la reine, sur l'air des lampions les morts se souviennent, tous les taulards des nécropoles se lèveront. En ce jour du jugement, où seront seuls sanctifiés, les emmurés, les enchaînés, les relégués, de la terre des morts s'élèvera le chant de la vie éternelle à la gloire des proscrits. C'était l'avril le plus cruel des mois, selon le poème que je lis en cellule, grâce au seul poète débonnaire du siècle, car il ne faut pas croire que j'étouffe.
mes espoirs et mes peurs dans le nœud carcéral. Au contraire, il est un lieu que je révère, et c'est ce lieu précisément choisi pour moi par la divinité vengeresse et ridicule qui nous mène à nos destins revendiqués comme la plus désirable fortune en ce monde. Répète après moi, gardien des lois futiles, nous qui vivions, voici que nous allons mourir, et chante l'hymne absolu que j'enseigne à tous les pareils promis au sort le plus néfaste.